Ini saya akan memperkenalkan burung atau melatihnya. Saya lagi ada di kandang saya. Ini adalah anak-anak di bom-bom. Nih, ya. Ini juga ini kandangnya si Bukit Tengkorak. Nah, ini sini ada si Rama di bawahnya. Nah, ini ceweknya, nih lakinya nih. Lakinya nih. Oke, kita lihat aja. Ini kandang kosong. Kandang kosong. Cuma jagung doang. Cuma ada jagung doang. Di sini berlanjut lagi ke daerah sini. Ini ada bom-bomnya. Ini ada ceweknya si Tel. Ya, kita lepas dia. Pas. Ini ada kandang saya lagi. Ini sini kandang saya lagi. Ini kandang kosong dan juga ini buat telur cabutan. Nah, jadi ini bom-bom telurnya habis saya cabut ya. Sorry banget kita telat. Di sini juga nih ada si Roket sama si Sonic. Rama keluarin juga dong Rama. Oke, Rama saya akan keluarin dulu. Dan jangan lupa subscribe. Subscribe anjing. Ini mantap burung. Namanya Roket. Nih, itu baru dikeluarin tuh si Rama. Ini Lara masih bagus. Rama kayak Telo ya? Si muda. Enggak juga dia. Ini dia nih burung endemik. Ada di Paris pulang Telo. Ini endemik nih. Ini yang masih agak-agak kurang giring dan juga giras nih. Tuh. Tapi giringnya bagus. Ini si Roket, mantap burungnya. Ini deh, masukin aja. Banyak tahu nih. Oke, kita lanjutkan nanti dulu. Nih. Pindah situ. Oke, saya udah pindah nih. Masak si lawan tadi. Bari banget. Nah, ini kena saya sendiri, bukan di markasnya ya. Ini kita udah pindah sendiri. Ya. Perkenalan dari sini. Ini ada Sonic. Bulunya. Sini dong, sini lihat Lara dulu. Ini rapat megar ya. Ini nih, buntutnya lagi pada dicabut-cabutin. Pokoknya lagi pada mabuk. Lihat nih. Bagus burung saya. Ini ada si Roket jambul. Ini ya. Nopati Cito. Jebros juga udah saya kenalin di video saya sebelumnya ya. Nah, yang baru dong Bang, yang Rama. Ini adalah Rama. Ini merpati endemik. Ya. Endemik. Nih ya. Coba mainin dong. Oke. Ayo Latih gitu. Oke, saya mau kasih Roket. Ini yang coklat, Dim. Hati. Tuh mainin. Dim. Saya Roket, Dim. Ini merpati endemik. Ini yang punya. Gue yang coklat kan ya. Gue Roket. Lalu dah. Aus. Gitu. Yuk, ya. Apa lepas sudah atu dulu ay. Enggak jadi Roket. Jaga tuh ya. Para jagoannya lagi ngelatih. Ini Bang Nunun nih namanya tuh. Dia ada juara 1 tuh pakai Roket yang dikelek. Ini yang baru tuh. Coba hati-hati itu dulu dong. Si Roket lawan si ini Rama. Kalau ini saya gini-gini. Hitam kuat semua. Nih. Oh. Endemik tapi ini mantep kalau lagi gini. Nih, tuh. Apa itu sama situ? Situ tuh. Nanti nyasar mulu. Tuh batu tuh. Dong latihan dong, jangan begitu. Balapan. Parang ya taruh ya. Kayak gua lagi yang lepas gitu banget kan gua ini. Woi, galak. Ada kenang. Hei. Coba babang lu. Roket terbang. Pertama. Si roketan bom. Yang apa sih nih? Dipilih. Coba nih gantian yang Oke, biar dapat sportnya kita
roket balik lagi. Enggak kan dibile kok. Kan dibilang. Ini kita Yang ada. itu kok. Kita lihat. Oke, kita pause dulu ya sebentar. Dah. Munduran lagi dong. Munduran. Sini. Di sini. Tuh, adoy. Tuh dia tuh. Burungnya tuh. Nah, tuh ya. Kenal kali. Roketnya tuh yang menang tuh, mantap. Kenal kali nih dia. Lewatin kabel. Ini guys tadi dia lewatin kabel itu langsung masuk ke kolongan sih burung. Coba roket lawan itu dulu dong yang coklat tuh Sonic. Nih Sonic ya. Ada parasit nih, nempel parasit no. Matiin Neko tuh parasitnya tuh di bajunya ada itu. Mana? Coba balapan Sonic lawan si itu dulu. Roket Sonicnya mana bego? Ini Sonic yang coklat. Nih Sonic. Tuh pegang ada. Itu ceweknya no. Ceweknya mana? Pas tinggi doi. Kita lihat terus rumah ya. Tadi juga ada adoy nongol. Oke. Kau tadi cepat tadi dong. Ini. Saya munduran dia ketahuan. Kepekin cuy. Ya, burungnya balik, guys. Ke markas. Nuna yang bukan dikeprekin di Udah taruh dulu aja, nanti juga balik lagi. Roket mana ini nggak mana? Nih dia emang burungnya dia jago dia. Nah, baru balik capek, Bang. Enggak. Oke nih udah ada si bom. Sampai dia nggak nyatok dah. Enak-enak ambil nggak? Ambil aja anak-anak. Coba kita ambil anak-anak. Ini bapaknya. Nih bapaknya. Pemain kolong. Lihat Lara dong, lihat Lara. Udah tua tuh, udah ada ketuaan. Sebutin anjing. Ini anaknya tuh. Ini anakannya dikasih. Sini. Tapi sama bom diloloh. Sini dah Guys sini. di sini guys. Saya pengen lihat dia guys. Ini baru hari keberapa nih? Tuh udah bunyi. Matanya mantap nih. Merah guys. Oke, lanjut lagi. Ambil lagi nih. Taruh lagi. Nih, Taruh ini lagi. lagi. Mantan anak kolongan. Nama siapa? Namanya Jali. Dali. Jalu, jajan dulu. Ya kalau jajan dulu. Ini namanya Jali. Enggak. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe ya. di bawah ini. Di bawah ini pencet tombol merah yang bacanya subscribe. Dan kalau ada yang lonceng itu kamu pencet. Dan kalau ada tanda kayak gini kamu pencet juga, oke?